Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi he faingamālie polokalama ʻaho ko eni. Mau ʻunuʻunu mai ke huluhulu ʻa e ngaahi kaveinga, kaveinga eni ʻo e pongipongi Mōnite, ko hono 2 Sānuali 2023, ʻi he ngaahi uike haʻamo pea mo e uike lotu. Pea mau lotu ki he ʻAfiona, hāʻele Laumālie, tokonia kimautolu, mau fai ʻa e fatongia mahuʻinga ko eni. Ko e ʻuhinga ko e kamata ʻaki ia, ʻoku ʻi ai ʻemau moʻui fakafoʻituitui, mau siasi, Uēsiliana kotoa pē, kae ʻumaʻā siʻi kaungā Kalisitiane kotoa pē. Ko e ʻuhinga ko e taʻu foʻou, ʻamanaki ke kamata, ko e taʻu foʻou, kamata ke folau ā. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ʻoku kole pē ke u hūfanga atu ai pē he ngaahi fakatapu, toutou aofaki atu pea mei heʻetau ngaahi polokalama kotoa pē, pea mei he platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū. Naʻa ʻi ai e faingamālie ʻaho ko eni ke tau ʻunuʻunu mai, hangē ko e kaveinga pea mo e taumuʻa ʻetau polokalama ʻaho ko eni, ko ʻetau tokoni ki hano huluhulu, pea mo hono kinikini ʻo e lēsoni, pea mo e ngaahi, pea mo e kaveinga lotu pongipongi ʻo e Mōnite ko hono 2 Sānuali 2023. Ko e tokoni eni kiate kinautolu kotoa, tui au ʻoku nau ʻosi tokonaki, pea ʻoku nau teuteu, ʻoku nau lotu ki ai, ka ʻoku ou tui ʻe hunu hake pē ʻa e kiʻi tokoni ko eni, ke lava ke tokonia kimoutolu ha ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻe tānaki atu, ko e ʻuhinga ke tau ongoʻi, ke tau ongoʻi ʻetau teuteu he ʻaho ko ia, ke tau ō he pongipongi Mōnite ko hono 2 Sānuali, ko e uike haʻamo. Ko e uike ʻoku ne hanga ʻo tataki, pe ʻoku ne uike ʻo fakatonutonu ki ai ʻetau ngaahi kāpasa folau kotoa pē ʻi he taʻu foʻou ʻoku kamata hono folau ā. Kae kehe, ko e tokoni ʻetau polokalama ʻaho ko eni, ʻaupito ki he kaveinga ʻo e pongipongi Mōnite ko hono 2 ʻo Sānuali. Te u lau pē ʻa e kaveinga, ʻi ai pē pea mo hono ngaahi meʻa ke tau tefito mei ai ʻetau talanoa ke huluʻi pe highlight ʻa e ngaahi moʻoni fakakaukau ko ia ʻe tokoni atu ia kiate kimoutolu kau failotu ʻo e pongipongi ko ia. ʻIkai ke ngata ai, ʻe tokoni pē ia kia kitautolu kau fanongo, tokoni pē ia kia kitautolu kau Uēsiliana kotoa pē, tefito kia kitautolu kau Uēsiliana, ke tau ʻunuʻunu atu he pongipongi Mōnite kuo tau ʻosi maau, ʻosi ʻi ai e kiʻi fakakaukau, ʻi ai e puipuituʻa, ko e ʻuhinga kae māfana. Pea tukuange ʻa e failotu ia ke ne ʻomai ʻa e fekau kuo tokonaki he Laumālie heʻene moʻui, ke huluhulu ʻa e kaveinga, ke fetaliaki ʻa e lotu, pea mo e hūfia, pea mo e fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko e fakatonutonu e kāpasa folau, ʻa e folau ʻa e vaka ʻo e Uēsiliana kotoa pē, ʻa e fāmili Uēsiliana kotoa pē, ʻa e fakafoʻituitui, ʻa e Kalisitiane kotoa pē, ki he kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou ʻoku kamata hono fononga ia. Kae kehe, ko e kaveinga lotu pongipongi Mōnite ko hono 2 Sānuali 2023, pehē mai, kaveinga ʻoku pehē mai, tau kamata mo e ʻEiki ʻi he vīsone ʻa e siasi, ke tau hākeakiʻi ʻa e ʻOtua ko e tuʻukimuʻa heʻetau meʻa kotoa pē. Fakatokangaʻi e fokotuʻutuʻu kaveinga, mālie ʻaupito hono fokotuʻutuʻu ʻa ʻetau ngaahi kaveinga lotu, uike lotu ʻo e 2023, ʻoku ʻosi ʻomai pē hono kaveinga, ko hono title. Pea ko hono kaveinga ko ia, ʻoku toki ʻi ai leva e ongo kiʻi subtitle, ʻa ia ko hono fakafetaʻi pea mo e hūfia. Ko e subtitle ko ia ʻa e fakafetaʻi mo e hūfia, ko e kanoloto pē ia ʻo e foʻi title, pe ko e theme, pe ko e kaveinga lotu ʻo e pongipongi Mōnite. Ko e meʻa mālie ai. ʻA ia ʻoku ʻosi fakafaingofua mai pē ia kia kitautolu kau failotu pongipongi Mōnite, ke fai hono huluhulu, ke mahino ki he kakai, ke mahino ki he siasi ʻa e ngaahi faʻunga lotu, ʻa e ngaahi huʻunga ʻo ʻetau lotu, ke māfana pea tau noʻo loto ki ai, ʻo ʻikai ko e fai ʻa e lotu ia ko e anga maheni pē ʻoku tau fai he taʻu kotoa pē, ka tau ongoʻi ʻoku ngāue mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke fakatonutonu kitautolu, pea tau fakafetaʻi pea tau hūfia. Sai, ko e fakafetaʻi ko eni ʻoku ʻomai he kaveinga lotu ke fai tefito ʻi he kaveinga lotu naʻa ku lau atu, pe ko e title pehē, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi heʻene tuku ke tau ikuna ʻa e taʻu kuo ʻalu na, pea kuo fakatūʻuta moʻui kitautolu ki he taʻu foʻou ni. Fakatokangaʻi, ko e fakafetaʻi ko eni, ko hono uho pē ia ʻi he kaveinga, tefitoʻi kaveinga ʻa ia ʻoku pehē, tau kamata mo e ʻEiki ʻi he vīsone ʻa e siasi, ke tau hākeakiʻi ʻa e ʻOtua ko e tuʻukimuʻa ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Sai, ko hono fakafetaʻi eni naʻa ku lau atu, pea ko hono hūfia ʻoku pehē mai, tau tukupā ke tau kamata mo e ʻEiki ʻi he taʻu foʻou ni, ʻo tau hākeakiʻi ʻa e ʻOtua ko e tuʻukimuʻa ʻi heʻetau meʻa kotoa pē, pea tau ʻinasi ai ʻi he māʻoniʻoni ʻaʻana heʻene talaʻofa mo e kovinānite. Ē? Hangē ko e fakatalanoa, ko e fakafetaʻi ko eni pea mo e hūfia ʻa e ongo konga sētesi ko eni ko e uho pē ia ʻo e foʻi tefitoʻi kaveinga kuo ʻosi fokotuʻu ʻi ʻolunga. Pea ʻoku toe matangofua ange kiate kitautolu ʻa hono fai ʻa e lotu, pea mo hono fai ʻa e foʻi kaveinga, kuo ʻosi tala mai pē ʻuluaki ʻetau lotu, te tau fakafetaʻi. Fakafetaʻi ko e hā? Tau fakafetaʻi he te tuku mai ke tau ikuna e taʻu, ʻa e taʻu kuo sītuʻa, 2022. Tau ikuna e taʻu ko ia. ʻIkai ke ngata ai kae fakatūʻuta kitautolu moʻui ki he taʻu foʻou ni kuo kamata ni. Tuʻunga anga ia e fakafetaʻi. Ē? Pea ko e meʻa leva meʻa ke tau hūfia, tau hūfia ke tau tukupā, ke tau kamata mo e ʻEiki ʻi he taʻu foʻou ni, ʻi he taʻu 2023. ʻIkai ke ngata ai ʻo tau hākeakiʻi ʻa e ʻOtua, ko e tuʻukimuʻa ʻi heʻetau meʻa kotoa pē, pea tau ʻinasi ai ʻi he māʻoniʻoni ʻaʻana heʻene talaʻofa mo e kovinānite. ʻA ia ko e kaveinga ia. Fakatokangaʻi te u toe lau atu kaveinga, kaveinga lotu, ʻa e kaveinga taki, ʻoku leva mo hono fakafetaʻi, pea mo hono hūfia. Fakafetaʻi pea mo e hūfia, fakatokangaʻi ange kau failotu, ko e uho pe ko e kanoloto ia ʻo e foʻi tefitoʻi kaveinga. Ē, ʻoua te tau confuse pē ko e hangē ni ha kaveinga ia ʻe tolu, ʻikai. Ko e foʻi tefitoʻi title ʻa e kaveinga ʻa eni ʻoku tau potu ki ʻolunga, pea ko e fakafetaʻi mo e hūfia ko hono kanoloto ia ʻo e foʻi tefitoʻi kaveinga. Sai, pau pē ke ʻi ai mo hono lēsoni. Lēsoni ko ē ko e lēsoni huluhulu, ʻa ia ʻoku ne hanga hulungia, ʻa ia ʻoku tefito mei ai e kaveinga lotu. Fakatokangaʻi ange kau failotu, ko e kaveinga ia, pea mo e heʻikai kapau ke ʻi ai hano potu folofola. Hangē potu folofola ia ha fuel, ke ne hanga fakapuho e Laumālie Māʻoniʻoni, e moʻoni pea mo e tāpuaki ʻo e fakafetaʻi, mo e hūfia pea naʻa mo e kaveinga ʻoku ʻamanaki ke tau hūfia he pongipongi Mōnite. Pea ko hono folofola ʻeni Saame 34, pea ko e veesi 8, maheni ʻaupito pē ia mo kitautolu. ʻA Saame 34 veesi 8 pehē mai, mou kamata ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai. Monūʻia ka ko e toʻa ʻoku hūfanga ki ai. Mahino ʻaupito pē ʻa e kiʻi foʻi veesi ko ē. ʻIkai ke ngata ai ko Mātiu mei he Kosipeli, Fuakava Foʻou, hono kiʻi tohi ʻa Mātiu, vahe 6 pea ko e veesi 33, ka mou kumi muʻa ki hono puleʻanga, mo e māʻoniʻoni ʻaʻana, pea ʻe ʻatu mo ia foki ʻa e ngaahi meʻa ko ia kotoa. Fakatokangaʻi ko e ongo lēsoni ia. Meimei ke nofo e lēsoni ʻa Saame 34 ki he fakakaukau e fakafetaʻi. ʻE mahino ke ne hanga huluʻi ʻa e fakafetaʻi, ko e fakafetaʻi ko eni ko e ʻuhinga heʻene tuku ke tau fakakakato e taʻu kuo ʻalu, ʻikai ke ngata ai fakatūʻuta moʻui kitautolu ki he taʻu foʻou ko eni, pea ʻikai ke ngata ai. Ko e fakatūʻuta moʻui kitautolu ki he taʻu foʻou ni, kuo pau ko e kamataʻanga ia e fononga. Ko e ngataʻanga e 2022, ko e ngataʻanga e taʻu kuo ʻalu na, ka ko e kamataʻanga ni e fononga ke hoko atu. Pea ko ʻetau ʻuhinga ʻetau fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko ʻetau kamata ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻa Sihova, ke kamata ai ʻa ʻetau fononga. ʻIkai ke ngata ai, toe tānaki pē Saame 34 ia veesi 8 ki he hūfia. Ke talanoa ʻetau tukupā ke tau kamata pea mo e ʻEiki. Fakatokangaʻi, ʻe tuʻu ʻa e ongo foʻi lēsoni ke na talanoa pē ki hono huluhulu ʻo e ngaahi kaveinga. Fakatokangaʻi ko e kaveinga ia, kaveinga lotu kuo pau pē ke tefito ia ʻi hono veesi folofola. Ke tefito ʻi hono veesi folofola. Sai. ʻA e meʻa lalahi ʻoku ou fakaʻamu ke tau tokangaʻi, ke mou tokangaʻi kau failotu. Meʻa lalahi ʻe ua ʻi he lotu fakafetaʻi. ʻI he konga ko eni e lotu fakafetaʻi, fakaʻamu ke fakatokangaʻi. ʻUluaki, ikuna ʻa e taʻu kuo ʻalu, hangē naʻa tau kamata fakatalanoa ki ai. Meʻa ke fakapapau, ke mou hanga huluhulu mo fakamaama ia, kau failotu ke mahino ki he siasi. Pea ʻikai ke ngata ai, tonu pē ke tau ʻilo kitautolu ki ai, ʻa e kau fanongo mo kitautolu ʻoku teuteu ke tau tali lotu. ʻUluaki, ke tau fakafetaʻi, kuo tau ikuna ʻa e taʻu kuo ʻalu na. Ko e meʻa moʻoni ia. Meʻa ko nofo mālie ʻi he ngaahi kaveinga. Meʻa moʻoni kuo pau ke tau tuʻu ʻo fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō Sīsū. Tau fakatokangaʻi ange he taʻu kuo ʻalu na, tokolahi e kakai kuo nau hopo atu mei he vaka ko eni ʻetau fononga, tau mavahe mei he kauvai ko eni ki he kauvai ko ē. Siʻi kakai kuo nau tō tau e ngaahi hifonga kehekehe ʻo e moʻui. Fakatokangaʻi ange 2022 hono ngaahi faingataʻa. Hoko ʻi Tonga e COVID-19, hoko e peau kula, hoko e mofuike, mo e ngaahi faingataʻa kehekehe. Ka ko ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ni, ki he pongipongi Mōnite ko eni ʻo e kamataʻanga ʻo e 2023, tonu ke tau fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko e ikuna ʻoku tau fai he taʻu kuo ʻalu na. Pea ʻoku ʻikai ko ʻetau fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko haʻatau ivi, meʻa ke tau hanga ʻo fakapapauʻi ʻa e kau failotu. ʻOku ʻikai ke tuʻunga ʻi haʻatau ivi mo haʻatau poto. Ka ko e tuʻunga he takimuʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA e takimuʻa ʻa e ʻOtua naʻe tuku fonua ki ai ʻa langi, naʻe tuku ki ai ʻa Tonga. Naʻe tuku ki ai ʻa e Uēsiliana mo e Kalisitiane kotoa, mo e Tonga kotoa ʻi muli pea mo Tonga na foki. Naʻe tuku ki ai kitautolu. Ko e ʻuhinga ko ʻene takimuʻa, ʻuhinga ʻoku tau ikuna ai he ʻaho ko eni. Meʻa ʻuluaki ia ʻi he lotu konga fakafetaʻi ke fakapapauʻi ʻoku tau hanga ʻo fakamaama mo fakamahuʻingaʻi e kakai ke fai ʻa e lotu fakafetaʻi. Meʻa hono ua, ko hono fakatūʻuta moʻui kitautolu ki he taʻu foʻou. Hangē ne u fakatalanoa ki ai, ko e ngataʻanga ē, ko e tāpuni ē, hūfanga he fakatapu, ʻo e peesi ʻo e 2022, kae fakaava e peesi foʻou. New chapter ʻo e moʻui. Fakatūʻuta kitautolu ki he moʻui, ko e moʻui ʻoku ʻamanaki ke kamata ʻetau fononga. Ko ʻetau fakafetaʻi, ko ʻetau tūʻuta moʻui he taʻu foʻou ko eni. Ko e ʻuhinga ko hai, ʻoku ʻikai ke tuʻunga ʻi ha poto ha tangata. ʻOku ʻikai ke tuʻunga ʻi ha ivi mo haʻatau mafai. Kae tuʻunga pē he kelesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tau lava. Pea ko e fakatūʻuta moʻui kitautolu he taʻu foʻou ni, ʻoku tau hanga atu ki he hala fononga. He ʻikai te tau ō mai pē ʻo tuʻu he taulanga ni pea ʻosi ai pē fononga, pea ʻosi ai māmani. ʻIkai. Ko ʻetau aʻu ki he taʻu foʻou ni, tau tuʻu eni Sānuali, hanga atu ki he fononga lōloa ki Tīsema. We do not know, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ko e hā e fāliunga taimi, ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi he hala fononga. Ka ko e meʻa ʻoku tau fakafetaʻi ai, he ko ʻetau tūʻuta moʻui ko eni ʻoku tau ʻilo, hangē ko e lea ʻa e punake, ko Sīsū e kapiteni. Ko Sīsū e takimuʻa, meʻa ke tau fakafetaʻi. Tau ʻilo pē ʻoku ʻi ai e mafai fakaleveleva, mafai ʻo e ʻOtua ʻo Tonga mo e Uēsiliana, ke ne taki kitautolu ʻi he taʻu foʻou kuo tau kamata ni. Nē? ʻIkai ke ngata ai, ko e meʻa lalahi ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke fakatokangaʻi ʻi he konga e lotu fakafetaʻi. Meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku ou fakaʻamu ke fakatokangaʻi ʻi he konga lotu hūfia. ʻOku ou fakatalanoa ni, fakapapauʻi ʻoku hā ʻa e ngaahi konga lalahi ko eni, ko e ngaahi ʻesenisi, pe ko e ngaahi uho pē eni ia ʻo e kiʻi konga fakafetaʻi mo e konga hūfia ke fakapapauʻi, tau fakamaama ia he kaveinga, ke tokonia e siasi ke tau tali lotu. Ko e manatuʻi ko ʻene maama ange ki he kakai ʻe fanongo e siasi he pongipongi Mōnite ko eni, kuo ngalamoho e tali lotu, mahino ki he kakai ʻe fakamaama e kaveinga. Sai, meʻa lalahi ʻe tolu, talamai ʻe hūfia ke tau hūfia, ke tau tukupā. Ko e lea tukupā, ko e tukuange hoto loto. Tukuange hoto kita, taʻu foʻou ko eni, ʻamanaki ke tau kamata ni. Tukuange hoto kita, ʻete meʻa kotoa, meʻa kotoa pē, ʻete kiʻi poto, hoto mafai, hoto ivi. Tau tukupā, tau ʻoatu kotoa ʻetau tui, ʻoatu kotoa ʻetau falala, ʻoatu kotoa ʻetau ʻamanaki, ke tekenaki he ʻOtua ʻoku ʻamanaki ke tau kamata mo ia. ʻA e ʻOtua ko eni naʻa tau lotu fakafetaʻi ki ai, ʻoku tau ʻosi ʻilo fakapapau ko ia hotau kapiteni. Ko e tukupā ia. Ē? Fiemaʻu ke hūfia ke fakamaama pea fakamahino ki he kakai ʻo e siasi. Ko ʻetau tukupā ko eni. ʻOku ʻikai ke toe tukuange, toe fakatoetoe ha meʻa, foaki kotoa maʻa e ʻEiki. Hepelū vahe 11, talanoa e mahuʻinga e tui. Tau tui, foaki kotoa ʻetau tui ki he ʻEiki. Ko ia te tau kamata pea mo ia. Hono ua he meʻa lalahi ʻe tolu he konga lotu hūfia ke fakaʻamu ke fakamahuʻingaʻi. Hono ua, ko e kamata mo e ʻEiki. Kamata mo e ʻEiki. ʻA ia ko e Saame, taimi ʻoku hū mai ai e Saame 34 veesi 8, ke fakapapau, fakamaama ʻaupito Saame 34, ko e kamata mo e ʻEiki, talamai te tau ʻilo ʻoku sai. ʻE ʻilo he tokotaha ʻoku kamata mo e ʻEiki ʻoku sai. Pea talamai monūʻia ka ko e toʻa ʻoku hūfanga ki ai. Monūʻia e siasi, monūʻia e Uēsiliana. ʻO kapau ʻoku tau kamata pea mo e ʻEiki. Monūʻia hotau ngaahi fāmili tāutaha. Monūʻia hotau moʻui fakafoʻituitui. ʻEtau kamata pea mo e ʻEiki. Kamata fēfē? Lau folofola, fakapapauʻi e moʻui, kuo liʻaki atu e moʻui motuʻa, kuo fakatomala, afe mei heʻetau ngaahi kovi. Ko e kamata mo e ʻEiki. Ko e fakapapauʻi e moʻui ia tonu, e lau folofola, ʻaukai, fakapapauʻi, uki e lotu fāmili. Ko e meʻa ia ʻoku ui, ko e kamata pea mo e ʻEiki. Tonu, ngaahi taimi naʻa kapau naʻa tau fakatōpikoi he taʻu kuo motuʻa, ʻi he lotu, pea mo e lau Tohi Tapu, mo e lau folofola, fanongo malanga, ō ki he lotu. Ko eni kamata mo e ʻEiki, ʻunu leva. ʻUnu leva toe fakapapauʻi ho relationship pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku maʻuiʻui. Ko e kamata mo e ʻEiki. ʻIkai ke ngata, fika tolu, hākeakiʻi ʻa e ʻOtua ko e tuʻukimuʻa heʻetau meʻa kotoa pē. Sai, ʻuluaki ko ʻetau tukupā, ua, ko ʻetau kamata mo e ʻEiki, hono Saame 34, ko hono tolu fiemaʻu ke hākeakiʻi ʻa e ʻOtua, ko e tuʻukimuʻa ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Hākeakiʻi, pea ko hono fakalea mahino, ta fika ʻuluaki pē ʻOtua ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. Hangē ko e talanoa, taimi ni ʻoku hū mai ai ʻa Mātiu vahe 6 pea ko e veesi 33. Ka mou kumi muʻa ki hono puleʻanga mo e māʻoniʻoni ʻaʻana. Kae ʻatu mo ia foki ʻa e ngaahi meʻa ko ia kotoa. Fuofua kumi, kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau hākeakiʻi ʻa e ʻOtua, fika ʻuluaki maʻu pē ʻa e ʻOtua. ʻĀ pē pongipongi, lotu, first thing in the, tau lotu. Lotu ki he ʻEiki, tekaki ʻetau meʻa pea tau fai ai e ngāue ʻaho. Fuofua kumi ki heʻene pule, kumi ki heʻene māʻoniʻoni. Ē? So ko e foʻi konga hono tolu ia, ʻi he hūfia ko e fakaʻamu, kau failotu ke fakapapauʻi ʻaupito ʻoku maama ʻaupito ke fanongo ʻa e siasi, ko e konga mahuʻinga. Ke fakapapauʻi ʻetau moʻui, tau kamata mo e ʻEiki. Pea tau hākeakiʻi ʻa e ʻEiki heʻetau moʻui, fika ʻuluaki pē ʻa e ʻOtua, heʻetau meʻa ko, ʻi heʻetau lotu, ʻi heʻetau ngāue, ʻi he tauhi hotau fāmili, tautolu kau faifekau, kau sētuata, tautolu kau malanga, fika ʻuluaki pē ʻa Sīsū, fuofua kumi ʻa e puleʻanga mo e māʻoniʻoni ʻaʻana. ʻIkai ke ngata ai, ʻe ʻomai e tāpuaki ʻo e mata, hangē ko e lea ko eni 565. ʻE Sīsū, ko koe pē siʻeku mataʻikoloa. ʻIkai haku sio ki he, ko ʻeku maʻu pē ko e Sīsū. ʻA Sīsū ko ʻene talanoa he kosipeli ʻa e tohi ʻa Luke, ke hoko mai ko e puleʻanga. Ko ʻeku maʻu pē ko e puleʻanga ko ia. Ko ʻeku maʻu pē ko e Sīsū. Ko ʻeku maʻu kotoa. Pea ʻikai ke ngata, fakaʻosi ko e meʻa lalahi ʻoku ou fakaʻamu ke fakatokanga ʻi he fakatokangaʻi he konga hūfia, ke tau ʻinasi he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, heʻene talaʻofa mo e kovinānite. Māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻi heʻene talaʻofa mo e kovinānite. Talaʻofa mo e kovinānite, ʻoku na talanoa kotoa pē ia ki he fakakaukau ʻo e meʻaʻofa pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, naʻa ne foaki maʻa e tangata. Hā e meʻaʻofa ko ia? ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi ʻa e talaʻofa. Ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi ʻa e kovinānite pea ʻa e ʻOtua pea mo e tangata. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ʻene māʻoniʻoni, ʻe lau ia ko ʻetau māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga ʻo kapau te tau tui ki heʻene pekia pea mo e toetuʻu, ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu ke tau māʻoniʻoni ʻi haʻatau ngāue, pe ko haʻatau mafai, fakatokangaʻi ange. Ka ko ʻetau māʻoniʻoni, ʻi heʻetau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe lau ʻene māʻoniʻoni ko hotau māʻoniʻoni ia. He ko e ʻuhinga ko e hā? Mātiu vahe 6 veesi 33. He ʻoku tau kumi pē ki hono puleʻanga, tau kumi ki he māʻoniʻoni ʻaʻana, pea te tau maʻu, te foaki e ngaahi meʻa kotoa ko ia maʻa kitautolu. ʻA e māʻoniʻoni naʻe ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke, meʻa lalahi, ʻa ia ko e meʻa lalahi ʻe ua naʻa ku fakatokangaʻi ʻanenai heʻetau konga lotu fakafetaʻi, meʻa lalahi ʻe tolu ko eni, pe fā ʻapē, ʻi he konga e lotu hūfia, kiate au ʻosi mahino lelei leva ʻa e ngaahi foʻi kaveinga, ʻa e konga e fakafetaʻi mo e ngaahi meʻa ke highlight, ke fakatokangaʻi, konga e hūfia, ngaahi meʻa ke highlight mo fakatokangaʻi. Ko ʻene tonu pē ʻanai pea maama feʻunga ʻana, he te fakamaama e konga ko ia. Ko ʻene tonu ia ʻa e foʻi kaveinga, foʻi title, pe ko e foʻi tefitoʻi kaveinga ʻo e pongipongi Mōnite. Kae kehe, tau ʻamanaki leva, kau failotu, he taimi te tau fakamāʻopoʻopo ai, tau ʻamanaki ko e lotu, pea mo e tali lotu, mo e ala mohu ʻi he loto, mo e laumālie ʻo e kakai ʻo e siasi, te nau lotu ke mahuʻinga ʻa e kamata pea mo e ʻEiki. ʻIkai ke ngata ai, te tau lotu ke kamata ʻaki ʻenau moʻui he taʻu foʻou, ʻa e hākeakiʻi pea tuʻu ki muʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻenau kumi pē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni. ʻIkai ke ngata ai, pea nau lotu ke nau ʻinasi he māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea fakaʻosi, meʻa ke nau lotu ʻaki ʻa e fakafetaʻi pea mo e hūfia, ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne ʻomai kitautolu he 2022. Ko ia ʻoku ne taki kitautolu he kamataʻanga e 2023 mo e kamataʻanga e taʻu foʻou ko eni. Pea ko ia haʻana ʻene māʻoniʻoni mo e puleʻanga, mo e ngāue te ne fai. Ko ia ʻe te tau maʻu tāpuaki, ʻe folau lelei ai ʻetau ngaahi folau ʻi he fononga ʻo e taʻu foʻou. Fakatauange kuo aʻu atu, huluhulu atu e tokoni, ʻetau kiʻi kinikini ʻa e kaveinga lotu, e uike lotu mo tautefito ki he Mōnite, ʻaho 2 ʻo Sānuali, lotu pongipongi, fakaʻamu pē tokoni atu kiate kimoutolu kotoa pē. Pea mo e talamonū, talamonū mou lotu pea ʻofakiʻi ʻete kiʻi kaveinga, tekaki ki he ʻEiki, fakamahuʻinga ʻaupito ʻete kiʻi kaveinga, ko e kamataʻanga eni ʻo e uike lotu, e lotu pongipongi Mōnite, mahuʻinga ʻaupito ia, ke ʻofongi hono māfana, pea māfana kotoa pē ngaahi kaveinga lotu ʻo e efiafi pongipongi, ʻo aʻu ki he fakamāʻopoʻopo ʻo e uike haʻamo ʻo Tonga, uike haʻamo ʻo e Uēsiliana, uike haʻamo hotau ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā siʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē, tāpuaki kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻatu ha ivi, fakakakato hotau fatongia failotu ʻo e pongipongi Mōnite ko hono 2 Sānuali, 2023. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa.